Hello everyone, welcome to Toyeen Talks. How you doing? Thank you for watching. Till I'll see you in my next video. Stay safe, stay blessed. I love you. Bye. Oh, Tinubu no dey around. Kashim Shettima no dey around. Let's assume say as they come back, their plane crash. Who go take over? Godswill Akpabio. Na where you go know say our country is in a mess. Our country is in a mess because even the third man wey supposed to take over sef has nothing to write home about. Yes now. Yes now. You see the recent posts wey I dey see for blog, where they talk say, him talk say, allegedly, they say him say Nigerians, anywhere una see food, make una better dey chop o. You know what that means? It means that your tomorrow is not sure. So whatever you see today, just take it like that. So if president kpai, vice president kpai, they no later come back to Nigeria now. Let's just assume, let's imagine it now. So we are all in the hands of Akpabio? Hell no, Nigeria is in a deep shit. Now, they say vice president go Sweden. I don't know where he went for. They say president go this one, that one. I don't know what they went for. But here's the question. When you don ever hear say president of Sweden come Nigeria, come relax? Just the way most of them, the politicians will say, okay, they wan go relax for abroad because that's their favorite word. Oh, they don chop money small. They'll say, I want to go and relax. When you don ever hear? Obama became president, he never came to Nigeria for one day. Joe Biden was the president, he never came to Nigeria for one day. Nigerian politician, any small thing, want to go and relax. That country you are going to relax in, why can't you make your country like that? They'll say Tinubu no well, Tinubu dey go France for treatment. Why can't he make Nigeria like that? You have the money, there's money in this country. Do you understand? There's money in this country. Why can't you make your country like that? Healthcare system in Nigeria is bad, but you cannot make it good so that you don't need to stress yourself. Now every day, na doctors and nurses dey comot for Nigeria, go see greener pasture for another place, because those other countries will pay them well. Go and check all the countries where they now. Go America, you go see the best doctors and nurses are Nigerians. Do you understand? Which is because the professionals are struggling here. They don't value them here. Although them themselves, so they're supposed to make sacrifice in order to make your country better. The professionals are not supposed to move. Do you understand? Fight for your country. But it's a two-way thing. I'm not going to entirely blame all of you. Do you understand? But at the end of the day, make I park because I'm not supposed to do video. The drive is wrong. It's wrong. It's very wrong. It's very wrong. I don't encourage anybody to do that. So let me park. Do you understand? So now they say VP dey Sweden. Now they say president dey one other place. Again, you go hear say our politicians, all of them, na so they dey go from one place to another. They wan go relax. Why can't you make your country like that? You go other people country, you go enter train, you go enter bus. Una climb bus wey get upstairs, London buses, up and down, up and down, up and down. But yeah, if you close, just come Banex in the evening. Come Banex in the evening. After work close for evening, you go see multitude of crowd. They go dey find transport wey go carry them go Nyanya, Maraba, Kubwa, Papi. We don't have long, long buses transport in Nigeria. We don't. Una go rush go another man land, una no dey copy anything from them. You people don't copy nothing from them. Nothing. Pack our money, go there and go and invest. Well, I pray make una come back o. I pray you people should come back. You understand? I wanted to pray make una no come back, but what will I gain from that? You understand? You people should come back. Come back, please, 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 please come back and make our country great. Before una come talk say na very dark man talk say president go kpai, una say na treason. Nothing will happen to Asiwaju Bola Ahmed Tinubu in Jesus' name. Nothing will happen to Kashim Shettima. But make una just come back come fix country because we are not impressed with what people are doing so far. Thank you very much. Peace and love. Don't play. Else you go and learn. No, government no fit learn. Na me go learn if they catch me. Play.